Imphal li khalei Tribal Girls Hostel li pamrana khala mapamla paramilitary forces pamdalei. Tribal Youth Council Manipur na complaint thāsang haira. Kuki militant group wui Suspension of Operations Agreement tangkhavai Thadou Inpi Manipur na demand sāhaira. Guwahati report yaruili thakta phongmi khavai People's Progressive Alliance Manipur na demand sāhaira. Chānreili kahap malei ngasak khavai kathāka pheikar khuikhami pohaira. Leikhayang athor aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmidalei. Paobing meisā eina nganāngarumsa. Old Lambulane Imphal li khalei Tribal Girls Hostel li paramilitary forces kapamwui vang Tribal Youth Council Manipur Central Headquarters wui Students and Education Affairs Department kala Women and Child Wing na complaint thāsang haira. Complaint chi Manipur State Commission for Scheduled Tribes li aya tarik 1 thang misang haira. Hiwui vang concerned authorities wui tungli suo motu action khuimi khavai kala hostel chili mapamranbingli khuishok khavai la hostel ot haophok khavai khangayi chizi khami pohaira. Phei 28 ngashun pung 2 li TYCM wui Student and Education Affairs Department kala Women and Child Wing na Tribal Girls Hostel chi paomibingli ngasoda vāyanga. Tribal Girls Hostel chi saikora paramilitary forces pamsā haowa. Hostel chili tribal shanao katamnao akhala mapamsāthuwa da TYCM na chānpao mishoka. Old Lambulane Imphal li Tribal Girls Hostel chi Tribal Affairs and Hills Department, Manipur Sorkarna semda china yangsangna. Kala Manipur tribal shanao katamnaobingwui vang akhamang kachi hostel ngasāya da hāngsanga. Tribal Girls Hostel chi paramilitary forces na pamhaiakha hostel kasemwui kakhalat khikhala da TYCM CHQ na khangahān sāhaira. Chithāda leihaiakha hostel wui kakhalat maleithura. Hi Manipur tribal katamnaobingwui mashun makhamina da TYCM na makhamayā phongshok haira. Katātāvawui eina kharā tribal katamnao shanaobing Imphal li shim masākhuida chotlāk eina pharāmi pama. Ava avāna lui khavānao eina thangthangwui kharing kharak shimkhur kathak tungli athumwui wortamrinwui vang da chotlāk eina thakta lei kachi TYCM na hāngsanga. Maram hiwui vang TYCM Central Headquarters, Student and Education Affairs Department kala Women and Child Wing na Manipur wui Governor, Security Advisor, Chief Secretary li representation misang haira. Representation chi Tribal Affairs and Hills Department wui Additional Chief Secretary, Home Department Commissioner, Manipur Director General of Police kala Tribal Affairs and Hills Department wui Director lila tarik 1 thang misang haira kachi chānpao mishoka. Kuki militant group bingli Suspension of Operations, SoO agreement khalei ngalāngda tangmi khavai demand sāda Thadou Inpi Manipur, TIM na sorkarli ana 35 kakā memorandum misang haira. Memorandum chi misangda Indian sorkar kala Manipur eina Assam state sorkarwui mingzang khami ngakao haira. Memorandum chili kahāng SoO agreement khalei china chingri kahai makhuirāla rot khamarat, shaokathat kala kashong kharang otsak shok ngasak haowa. Kala chi matailāk eina Thadounaobingwui tungli kashok hāngsanga. Thadouwui machut ngateihang kachi memorandum chili hāngda, Thadou hi Kuki maningmana, Kukiwui azingli kazangla maningmana, independent ethnic group na kachi hānga. SoO pact china Kuki militant bingli political cover mida ningkhān eina operate sāngasak haowa kachi TIM na hānga. Kuki group bingna parallel authority khuirāda democratic institutions undermine sāya kachi TIM na phenna. Thadouwui tungli cultural genocide kasā phenhaira. Kuki organizations kala churches tarākha Kuki national organizations, Kuki Inpi, KSO kala Kuki Christian Council bing hina yangshi yangshat campaigns kathāwana da machut haira kachila Thadou Inpi china phenna. Extremist ideology kakatomli zanga kachi TIM na mimingla panda PS Haokip, President KNO kala Saikot MLA Paolienlal Haokip wui aming singa. 2003 wui Any Kuki Tribes Movement chi network bing hina link na kachila hānga. Kala chi political eina economic control wui vangna da TIM na hāngsanga. Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah kala authorities kateili ngakaoda agreement khalei chi thakda tangmi khavai pohaira. SoO zingkum hiran kazat rākahai hina instability, terrorism kala Thadou community wui tungli systematic persecution shokngasak haira da Thadou Inpi Manipur na hānghaira. Khuatapi otshot maramli phākashok report yaruili thakta phongmi khavai People's Progressive Alliance Manipur na demand sāhaira. Kala Manipur wui national chānreibingli khaung khavā kahap maleingasak khavai kathāka pheikhar khuikhami pohaira. Demand hiwui memorandum achahon tarik 30 thang Manipur Governor li misanghaira. Ithumna phaningungpai, ajakum kashok Khuatapi otshot chili 4th Mahar Regiment wui security personnel na Manipur State Transport bus li kakā Manipur kachi tui khuida khavai hānghaowa kachina. Bus chili Manipur wui paomibing Shirui Lily Nitrei wui vang Ukhrul kāwui kida zatkasāna. PPM na kahāng, otsak chi Manipur wui machutli maishatmi khavai kasāna da paomibingwui mashunli matheikhamina. Manipur sorkarna Kharam 21 li inquiry committee semda Home Commissioner N Ashok Kumar kala IT Secretary Th Kiran Kumar Singh na yangsanga. Kha inquiry chili phākashok maram yaruili maphongmiranga. PPM na kahāng, inquiry maram chitheikhamili atam zangkahai chi otsak kharum leisākapai kala transparency khavā chitheiya. Communities katei zatpailala Meitei community li mazatkhangasak leihaowa. Kala china mei thotkhami, extortion, ot kaphung gari sākhayang khami, mass displacement, kala langphei khavai apong shimānkahai shokngasak haowa da PPM na hānga. Angret hi security lapse maningmana, ethnic persecution na da PPM na hānga. Community saikorawui vang free highway movement leingasak khavai, illegal check post pheidāmi khavai, shim chihoda ngayin zatda khaleibingwui resettlement kala rehabilitation leingasak khavai, kala war crimes genocidal otsakli kazangbingli Indian kala international ain athishurda sākhavai PPM na pohaira. Otsak eina masāmiakha democratic agitations rāhaora. Highway blockades, Imphal kala New Delhi li mass protest eina legal action khuira kaji PPM na hāngmathinhaira. Kamjong District MGNREGS Welfare Association na kazip pamkhavai khangahot sādalei. Kamjong District MGNREGS Welfare Association wui committee athokna kapanghaira. Kamjong District luiramli leida khalei awunga MGNREGS Chairman Secretary saikorali kachāng hiwui tarik 12 thang Nakaram Community Hall, Imphal li kazip ngahotdalei. Kazip chili mashoila rāmiser khavai committee china khangakao sādalei. Ukhrulli RAMP scheme launch sāhaira. World Bank na kakatom Central Sector Scheme, Raising and Accelerating MSME Performance, aya DRDA Hall, Ukhrul Mini Secretariat li launch sāhaira. Chili Udyam Registration wui awareness program la zangda Ukhrul kala Kamjong wui District Industry Centre General Manager na makhokmiya. Masowo Ukhrul DC Ashish Das na scheme chi launch sāmiya. RAMP scheme hi India li 2022 kum Makha 30 thang Prime Minister na haophok khamina. Ukhrul and Kamjong District Industries Centre General Manager Themreo T Awungshi na Functional President sāda Udyam Registration wui kankhana hāngchitheiya. Scheme china MSMEs vākapai kala implementation capacity li katommi, ningchuk khamathāli katommi, practices eina processes mathāmeingasak, leinganong vākashungli katom, greening initiatives shanaona kasho micro and small enterprises li kakatom, hikathā hi eina MSME bing malingmeingasak khavai kasāna ji. Resource person Ukhrul Kamjong UCRMS Director Lily Rose Chacho na Udyam Registration wui maramli hāngsanga. Kachichāwui leisakli ningsang khamakhun eina vākhavai kasatsanga. SBI Ukhrul General Manager DS John Monsang la resource person sāda sorkarwui scheme li khangasun credit li bank wui maramli hāngchitheiya. Leisakwui account eina personal account ngateida kahai darkar sālāka da SBI Ukhrul General Manager china hāngsanga. Angarān angayei chili mi shākha lāngda vāzanga. Department ngateiteidawui officials kala staff bing zangda angarān angayei chi mapung phālāk eina kupsanga kaji DIO na pao mishoka. Khutlai haikasāwui vang Arambai Tengyolwui mi khanili Manipur Police na tukhuihaira. Laishram Tontomba Singh zingkum 27, Wangjing Lamding Bazar, Thoubal District wui mi, kala Tourangbam Amarjit Meitei zingkum 20, alias Yaima, Lamding Mamang Leikai, Thoubal District wui mi. Anili tukhuida zimiksho chiko police custody mihaira. Police pao athishurda aniwui eina HK 33 rifle shini, M4A1 carbine guns khani, Glock khani, kala magazines mati eina .41 auto pistols, HK-33 rifles wui magazines acho 28, M4A1 carbine guns wui magazines acho 8, .45 ammunition rounds 100, luggage bags khani, mobile phones mati, wallets khani, lupā 4430 ana, Aadhaar cards khani, four wheeler kala chābi khuimihaira. Lākhavak, tukkakhui chili mangasunmana da Arambai Tenggolna tharkhami shokhaira. AT Headquarters Control Room Operator na chānpao mikashokli kahāng, AT na indigenous, cultural kala social maramwui vang mikzangmiya. Illegal activities li khangasun maleimana da ngahānkai. Kachikathā member na unlawful otsak sāsākha, otsak chiwui vang mashā chimangna responsible ngasāra. Otsak chi organization chili mangasunmara da hānghaira. Tukkhui kahai khani chi ani khalattawui ningkachāng personal interest eina kasāna. Otshot chi Arambai Tenggolli mangasunmana da kapishoka. Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI wui katamnao Longphangna People's Union for Civil Liberties wui report li makhamayā protest sāchitheihaira. Manipur tuishot maramli theikakhui phongkhami report chi michang kasā nguida theikhui khangasakna da COCOMI Students Front na makhamayā phongshoka. Athumna maringkaphā makhamayā chitheida PUCL report wui copy thotā chitheiya. Report chi khamashung ngachei khami, kala Manipur indigenous mibingwui kachot kachāngli matheikhami document na da hānghaira. PUCL report chi ground realities mathāda matheila, political ningai eina phongmi kahaina da Students Front na phenhaira. Rot khamara chokkhangasak group bingli ngākkhami maningla international kala national organizations na impartial accounts chitheirana da katamnaobing china maringkaphā phongshoka. Manipur indigenous mibingwui aming zakshi khavai kasā, armed group bingli ngākmi khavai kasāli mamayāmara kaji Students Front na hāngmathinhaira. Manipurwui integrity ngākkhavai yaruili kathongda khamashung khangarong kathar eina ot sākhavai civil rights organization bingli kasathaira. Thadou Literature Society Chairman Pu Nekham Chomhaoli sākathat maramli Manipurwui civil society group bingna condemn sāhaira. Zingkum 50da chiko Thadou kathāna chili sākathat chi state wui chingri kahai kala khokha kasāli attack kasāna da makhamayā ngavaohaira. Pao athishurda Chomhaoli tukkhuilaga tarik 3 rāthang awui shimpam Manja Karbi Anglong Assamli sākathatna. Sākathat chi UKTA kala KRA kathā Chin Kuki narco terrorist outfits na khangarān miyumna da Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI na phenhaira. Kala chi chamna kakhui tui khangami khuirā khavai, kakatomli khakshumi khavai hotkhanāna da committee china hāngsanga. Communities alungli chingri khavai, phaptā khangarok khuirā khavai, Road to Peace Covenant of Community Understanding da Imphalli kazip kapam chili Chomhaola sharuk kakhui COCOMI na phaningunga. Chomhaoli sākathat hi akhamang kaji otshot maningla khokha sākhavai hotkhanā minganinwui khak mashok ngasak khavai kasāna da COCOMI na hānga. Suspension of Operations Agreements wui mangā eina state na kakatom changvei mamihaila terror network bing pa sākhaimilu da COCOMI na ngakaohaira. Chingri khavai chān ngazekwui aming eina pen ngasak kapam china extremist group bingli pingkhangai pingngasak haira kala china indigenous communities bingli undermine sāhaira da COCOMI na hānga. Pu Nekham Chomhaoli sākathatli Federation of Civil Society Organizations, FOCS, Manipur nala makhamayā phongshoka. Miyum chi Manipurwui cultural integrity, communal harmony kala collective identity li attack kasāna da FOCS na hānga. Khokha kasāli katom khavai organization khanini china yaruili kasathaira. Mashun leingasak khavai kala Manipurwui khokha kasā ningrinli extremist forces na masākhayang ngasak khavai authorities li ngakaohaira. Nekham Chomhaoli sākathatli Manipur People's Party nala condemn kasā phongshokhaira. Thuikahai zimiksho khani shikhawui alungli security forces na nishari lupā crore 12 shikhawui tukhuihaira. Hi operations ngatateidali tukakhuina da horthang pao mishoka. Tengnoupal Naka check post li Jahia Khan zingkum 25 kala Mohammad Zamir Khan zingkum 23 anili tukhuiya. Ani khanini Moreh Premnagar Ward number 4 wui mina. Anina World is Yours methamphetamine tablets kg 3 khalangda phungzat kasā kala anina singzat kasā gari khuimihaira. Singhat Police Station azinglila mi khani Churachandpur District li tukhuihaira. Baokhalal zingkum 53, Langloi Vengwui mi kala Kamkholal alias Laibu kaho zingkum 43, Joljamwui mili tukhuiya. Anina hāngphatda apam ngatateidawui eina security forces na brown sugar samphanga. Nishari chi soap cases magada matili sanghaisāya da hānga. North East li shongfa kala shat Assam li chungmeithuida shokhaira. 2019 eina 2023 wui alungli Assam mangli shongfa accident 303 shāchishat shoka da Ministry of Road Transport na Highways wui tharmeithui kachi report li chitheiya. 2022 kala 2023 alungli state chili shongfa kala shatwui fatalities 10.1% kahaira. 2023 mangli Assam li shongfa accident kashok 7,421 kāya. Shongfa accident li kathi mashing 3,296 kāya. North East li Assam wui thichangli Tripura zanga. State chili shongfa accidents 577 kāda record sāi. Manipur na 398 da kakathumali zanga. 2022 eina 2023 ngatam akha North Eastern states kachungali accident suikatā theiya chi. Kha Assam, Arunachal Pradesh kala Tripura liva mashing chungsanga chi. Report chiwui athishurda shongfa accident shokngasenglala, zakshimeithui kachili yangakha Mizoram na tādalei. Accident severity li India wui deadliest state Mizoram li accident shākha kashokli 90.6 deaths theikhuiya. Kala chi national average 36 li khanishi lāngda mataida khaleina chi. Shongfa kala shatli zakshimeikap kachili kakhane Bihar na 80.6 kala Jharkhand li 78.5 da kakathumali zanga. Meghalaya wui 75.3, Arunachal Pradesh 50.5, Tripura 45.2, kala Assam 44.4 la severity index li kachuili zanga. Fatality rate deaths per lakh population eina yangakha, Sikkim 10.53 na chuimeikap, chiwui thili pai Bihar 8.96, kala Assam 7.56 na kathurkali zanga. 2023 kum India li shongfa accidents kashok saikora ngarumlaga lakh mati thing hangchishat shāphangā hangchishatda kathum record sāi. Kala shongfa accidents li mi lakh akha thing hangshinida khani shāchishat hangchiko thisanga. Kala shat chi 31.2% na national highways li shoka. 22% na state highways, kala katai tangkhai shikha shongfa kateili kashokna. Shongfa kala shat kashok chi matailāk eina speed henda kathao overspeeding eina kashokna da machutkhui. Shongfa accidents li kathi 68.1% overspeeding eina kashokna. Kala side nguida kathao eina 5.5% shoka da report china hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Imphal li khalei Tribal Girls Hostel li pamrana khala mapamla paramilitary forces pamdalei. Tribal Youth Council Manipur na complaint thāsanghaira. Kuki militant group wui Suspension of Operations Agreement tangkhavai Thadou Inpi Manipur na demand sāhaira. Guwahati report yaruili thakta phongmi khavai People's Progressive Alliance Manipur na demand sāhaira. Chānreili kahap maleingasak khavai kathāka pheikar khuikhami pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāseranu.